Om Swastiastu. Rahajeng sore alit-alit sareng sami, dumugi iraga sareng sami ngamolihang karahayuan lan kahanan sane becik tanpa kirangan punapa-punapi. Ring rahina sane mangkin, titiang pacang ngiringang alit-alit sareng sami mapikayunin ngeninin indik puisi Bali Anyar utawi modern. Sapunapi alit-alit, sampun ke uning utawi tatas napi nika puisi Bali Anyar? Yening durung, ngiring sareng-sareng miarsayang. Nah, alit-alit sareng sami, puisi ring sastra Bali Anyar punika nenten ja matiosan majeng ring puisi sane wenten ring sastra Indonesia taler sastra-sastra sane wenten ring dura negara. Napi mawinan? Santukan puisi Bali Anyar punika mawit saking panglimbak kasusastraan dura negara. Puisi Bali Anyar punika doh pisan mabinayan sareng puisi Bali Purwa utawi tradisional. Napi mawinan? Yening puisi Bali Purwa utawi tradisional punika wenten uger-uger sane ngiket wangun puisinnyane. Minakadi padalingsa, metrum miwah guru lagu. Dadosnyane, sang sane jagi nyurat nenten dados lempas tekening uger-uger sane sampun katami saking dumun. Nanging, puisi Bali Anyar punika nenten wenten uger-uger sane ngiket wangun puisinnyane. Dadosnyane, sang sane jagi ngawi puisi punika bebas ngodarasa. Nah, alit-alit sareng sami, ngiring sareng-sareng miarsayang conto puisi Bali Purwa utawi tradisional taler conto puisi Bali Anyar. Sok Kasih olih I Gede Nala Antara. Jani jaman globalisasi, né di tengah, campuh jak di sisi. Poloné puyung mabet bek misi. Bedik-bedik pragat emosi. Tiwas eda bes lebihan aksi. Suka kupingé ningeh makisi-kisi. Yén basangé tondén misi, mai ngungsi ka pasisi ngalih nasi. Gaya bates mara bisa nyuun sokasi. Gaya bates mara bisa nganggo dasi. Gaya bates mara bisa cara polisi. Mirip yén maan posisiné bergengsi, sing buungan kolusi terus korupsi. Strés sing maan grasi. Pamuput makremasi. Kemu laku ditu ada gedong cerik. bersih wau pragat. Sangkari raris ngranjing saget ngenah gegambaran. Nah, alit-alit sareng sami, saking video Inuni prasida kacingakin pabinayan puisi Bali Anyar sareng puisi Bali Purwa utawi tradisional. Puisi Bali Anyar nenten ja turunan utawi transisi saking puisi Bali Purwa utawi tradisional. Puisi Bali Anyar inggih punika embas saking puisi Indonesia miwah Barat. Nanging, indik daging utawi unteng pikayunan puisi Bali Anyar punika nenten prasida lempas ring budaya, adat, miwah kahanan jatma Baline. Sapunapi indik ngwacen puisi Bali Anyar? Nah, alit-alit sareng sami, rikalaning ngwacen puisi Bali Anyar, nenten pateh sakadi ngwacen sesuratan biasa. Santukan puisi Bali Anyar punika mapaiketan sareng wirama, bait miwah larik. Ring wirama punika wenten rima taler ritma. Sadurung ngwacen puisi, mangda kauningin uger-uger sane patut resepang rikalaning ngwacen puisi. Inggih punika, sane kapertama, wirasa utawi interpretasi. Pinih riin sadurunge ngwacen, patut resepang dumun suksman, wirasan utawi unteng pikayune ring puisi sane jagi kawacen. Napike puisi punika madaging indik kalulutan, kasangsaran, utawi sane tiosan. Sane kaping kalih, wirama utawi olah vokal. Ngwacen puisi patut nganutin tempo, intonasi, miwah artikulasi. Tempo punika mapaiketan ring ngolah suara, ring sapunapi banban, ring sapunapi cepet, taler ring sapunapi masandekan. Intonasi punika mapaiketan ring sapunapi masuara keras, ring sapunapi masuara alon, nganutin pangrasa ring puisi sane kawacen. Artikulasi punika mapaiketan sareng ngucapang kruna-kruna ring puisi, mangda jakti tatas nenten saru gremeng. Sane kaping tiga, semita utawi raras. Wiraga utawi gerak tubuh rikala ngwacen puisi, semita miwah wiragane patut anutang ring wiraman suara miwah ring wirasan puisine sane kawacen. Sane kaping untat, wates lengkara. Mangda jakti tetuek bebaosan utawi unteng pikayun sane wenten sajeroning puisi, patut tatasang ugi ring dija patutne bebaosane utawi pepacane majanggelan utawi mararian. Sajabaning punika, rikala majanggelan sang wacen polih mangsengan utawi ngatur napas. Inggih alit-alit sareng sami, wantah sakadi asapunika sane prasida aturang titiang. Yening wenten nenten manut ring arsa, titiang nunas ampura. Elingang subscribe channel puniki. Ngiring sareng-sareng malajah bahasa Bali. Om Santi, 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 Om.